Tere tulemast Tallinna Keskraamatukogunu laste- ja noorteteeninduse ja Kesklinna noortekeskuse podcasti õhtule Noorcast. Täna on meil lõpuks ometi teemaks raamatud ja lugemine ja selle puhul on meil külas ka kirjanik Reili Reinaus. Tere! Tere! Lisaks on meil siin lausa 2 noort. Ärge küsige minu käest, kuhu nad kõik haihtuvad. See on lihtsalt hämmastav. Aga äkki need 2 viimast vaprat, kes meil alles on, julgevad ka tere öelda oma nime ja vanuse näiteks. Tere, ma olen Helena Isabelle ja ma olen 12. Tere! Tere, ma olen Miia ja ma olen 14. Tere, mul on nii hea meel, et kõik tulite. Aga küsimus suurele ringile. Kui palju raamatuid te loete aastas umbes? Olete te suured lugejad? No oleneb muidugi, kas mul on kohustuslikku kirjandust, aga üldiselt ma arvan, et vabatahtlikult olen ikka 5 paksu raamatut, ma arvan. 5 paksu? Aga kõhnad raamatud, miks neid ignoreeritakse alati? Ei, neid ei ignoreeri minaga, aga oleneb jälle muidugi sellest stiilist ja raamatu nagu žanrist. Oleneb siis kindlasti, kas mul on aega, ma kindlasti loen suvel palju rohkem. Ma ütleks, suvel ma loen umbes 30 raamatut äkki, aga kooli ajal kindlasti ei jõua nii palju. Ja kuidas teiega on, Reinaus? Minuga on nii, et ma ikka nagu mõtlen, et võiks nagu mingi raamatu nädalas lugeda vähemalt, aga siis teinekord, kui satub nagu mitu halba raamatut või on ka kiire natuke, et siis jääb see kuidagi nagu toppama, aga üldiselt ma ikka katsun nagu lugeda, jah. Kuidas teil noored on? Kas teil ka juhtub, et mõni raamat kohe nagu võtab selle lugemissisu ära, et kohe tükk aega ei taha midagi kätte võtta? Mul ei ole sellist raamatut olnud, sest et mul on niimoodi, et kui ma nagu mõned näiteks mingi 20 lehekülge loen ja mulle ei meeldi, siis ma panen muidugi ära, aga mul tavaliselt ei ole nii. Arvestades, kui palju ma loen, siis mingid raamatud kindlasti on sellised, mille sa panedki käest ära ja siis sa ei tahagi kunagi võtta seda enam kätte tagasi, aga tegelikult ma olen paari raamatut proovinud uuesti lugeda ja siis nad ei tundu enam sellised, nagu nad tundusid esimesel lugemisel. Et vahel võib-olla on lihtsalt see ajahetk äkki siis vale? Jaa, kindlasti. Aga kas on ka vastupidiseid raamatud, et te võtate selle kätte, see saab läbi ja tunnete, et te tahate kohe veel samal päeval kohe uuesti lugeda, mitte sama raamatut, aga kohe mingi järgmist kätte võtab, mis kohe sütitab seda lugemisisu? Jaa, mul oli see raamat. Mis raamat see oli, mäletad? Mul oli Reili Reinause raamat see, et kuidas mu isa endale uue naise sai. Miia, kas sul on ka mõnda sükest raamatut olnud? Jaa, kindlasti on olnud. See oli vist Erakond, ma lugesin, sain läbi selle just, kuna see on hästi paks raamat. Ja siis ma just võtsingi kohe Teemani märgi all Reili Reinausi raamatu. Et see oli ka mulle hästi väga meeldis see raamat. Aga noored, kuidas teil on? Kas teil on meie tänasele kirjanikule ka mõni küsimus? Jaa, ma tahtsin küsida, et kui palju on teie raamatudest nagu teie päriselu sees? Kas te kasutate nagu palju enda päriselt juhtunud lugusid näiteks? Noorte raamatutes ma arvan, et väga ei kasuta, aga lasteraamatutes olen küll kasutanud, et näiteks täiesti tavalises perekonnas on päris mitu juhtumit, mis on juhtunud kas minu sõpradega või ma olen nagu mingi nagu tuttavatega. Ja siis see on raamat nagu tavalised hambaaljad, et seal ma olengi prototüüpideks võtnud 2 oma head sõpra, Helen ja Risto, ja siis ma sain sinna kirjutada kõiksugu jaburusi, mis nad nagu teevad või ütlevad või ikkagi nagu nende isiksust kuidagi nagu ära kasutada. Ma tahtsin küsida, et milline teie enda kirjutatud raamatutest meeldib teile kõige rohkem? No ilmselt ma nagu alati vastangi, et see tavaliselt hambaaljad, sellepärast, et siis mul on nagu mingi konkreetne põhjus, miks ma niiviisi vastan, et ma olen sealt või nagu selle raamatu oma sõprade pealt maha kirjutanud, aga muidu vist on küll niiviisi, et kõik on nagu natukene omamoodi armsad, et ma ei oskaks siin nagu mingit sellist konkreetselt nagu ühtega teist muud moodi esile tuua. Aga kui te peaksite nüüd siin meie kohalolijatele, noortele soovitama mõnda enda raamatut, et mis need oleksid? Mis neile võiks kõige rohkem sobida? Niimoodi huupi. No ma arvan, et vaadates neid, et siis ikkagi pigem nagu noorte raamatud, et võib-olla siis minu 3 viimast noorte raamatut
Verikambi Mõõkade äss ja siis Roosi märgi all. Verikambi ongi meil siin juba kaasas ka. ja ma hakkasin seda lugema ja nagu esimesed leheküljed olid juba hästi hirmus, aga nagu ma väga nagu ootan seda lugema. See oli tõsiselt creepy. Nagu. see ei olnud isegi minust nagu õudne, see oli creepy. See puges nagu naha alla nagu. Kuna te ise kirjutate nii palju, siis millisest keskkonnast te nagu armastate kirjutada? Ma olen nagu kirjanikelt nagu igasuguseid asju kuulnud. Et näiteks ma olen kuulnud, et Miga Keränen peab olema 3 päeva kuskil täiesti nagu üksinduses ja siis ta hakkab alles kirjutama. Mis on vist nagu kõige sellisem ekstreemsem asi, mis ma olen kuulnud, või osad käivad nagu kohvikutes kirjutamas, et ilmselt siis, ma ei tea, see keskendumise konsultatsioon on kuidagi nagu parem, aga mina nagu sageli, kui ma tean nagu, mis on nagu juhtub selles raamatus või nagu selles episoodis või asjas, mis ma parasjagu kirjutan, et siis ei ole nagu väga vahet. Et ma olen kirjutanud ka rongis või ma ei tea, kuskil kursakaaslastega mingil Soome reisil olles. et no ja, et ilmselt nagu, kui sa oled jõudnud kuhugi etappi selle raamatuga, kus tead juba, et nagu edasiminek on lihtne, et siis on nagu okei kirjutada mingis täiesti suvalises keskkonnas, aga muidu, kui sa alles nagu mõtteid koondad, et siis on vist jah parem nagu selline üksindus või siis ka nagu selline olukord, kus ei pea nagu väga midagi tegema, et ilmselt see on nagu põhjus, miks nagu kirjanikud käivad loomemajades ja nagu sellistes residentuurides. Olete ka ise käinud mõnes loomemajas? Jaa, tegelikult ma käisin 2019 aasta alguses Viispil just seetõttu, et mulle ka tundus, et ma ei saa seda Roosi märgi all raamatut muidu nagu valmis, et ma pean natukene aega ka olema lihtsalt nagu oma ette. Et siis ei ole nagu mingit sellist vabandust, et niisama siin nagu vaatan internetis üht teist asja või nagu ei tee midagi, et siis tuleb nagu kirjutada, et kui sa oled sellisesse olukorda endast juba nagu pannud. Mis raamat on kõige rohkem võtnud aega ja milline kõige vähem? Ei, kõige vähem võttis aega, ma just täna käisin hommikul Pirital ühele 8. klassile Pirita raamatukogus rääkimas ja siis seal oli ka vist see küsimus, et kõige vähem võttis aega üks lasteraamat Roosad inglid, sest ma teadsin täpselt, mis seal juhtub. Ja kuidagi ma tahtsin seda ühel konkursil saata, nii et ma kirjutasin selle põhimõtteliselt mingi umbes 2 nädalaga. Ja mul ei olnud parasjaga ka midagi muud elus teha, nii et ma nagu hommikust õhtuni kirjutasingi ja siis mul nagu laps 2 hommikut magas minu tõttu sisse. Sellepärast, et ma olin nii vähe maganud, et ma panin hommikul 2 kella kinni ja magasin edasi. Aga kõige kauem, ma ei teagi, ma ei oska nagu öelda, et see tõesti on nagu võib-olla see Roosi märgi all, et seda ma kirjutasin ikkagi mingi paar aastat niiviisi nagu jupiti. Et kui sa nagu mingi asja pooleli jätad, siis on põhimõtteliselt sa nagu alustad algusest, et sa pead hakkama nagu vaatama, et mis seal nagu siis üldse alguses juhtus või et kuidagi järje peale saada, et see tegelikult nagu on selline, see ei ole nagu eriti tark mõte asju kuidagi niiviisi pika aja peale nagu lasta jätta. Kas teil on tihti ka niimoodi, et te kirjutate mitu raamatut korraga või on alati just üks konkreetne raamat? Ei, on vist ka olnud mitu raamatut, aga siis ongi nagu erinevad žanrid või mitte žanrid, aga et nagu üks on nagu noortele, teine lastele, et niiviisi ei ole, et ma kirjutaksin mingit 2 noorte raamatut näiteks korraga. Kuna te kirjutate nii palju, siis millise karakteriga te ennast kõige rohkem suhestate? Ei oska öelda. Võib-olla seal hambaildates see krõõt, aga tegelikult mul on nagu sageli niiviisi, et ma kirjutan nagu, hakkan kirjutama just mingit noorteraamatut ja siis selle Verikambiga oli see, et mul oli juba nagu algusest nagu mingi 3, 4, 5 peatükki valmis, siis ma sain aru, et mulle ei meeldi ükski nendest tegelastest. Ja see oli tõesti nagu selline jabur arusaamine, sellepärast, et ma ju ise olin need välja mõtelnud, et kuidas sai olla siis, et mulle ei meeldinud, vaid kuidas ma olin siis välja mõtelnud nii halvasti need, et nad ei vastanud nagu minu ootustele. Ja siis ma mõnda aega vist ei teinudki midagi ja kui ma uuesti selle käsikirja kuidagi kätte võtsin, siis vist hakkas see kuidagi nagu liikuma. Aga ma ei mäleta enam, kas sellel tuli mingi uus tegelane juurde või mis selle põhjus nagu oli. Kas seda juhtub rohkem ka, et ka mõnda teise raamatuga, et võtate mingi paar aastat hiljem kätte ja olete nagu appi, miks ma seda kirjutasin?
ei, ma ei ole julgenud neid üle lugeda selles mõttes, et ei tasu riskida. ei tasu riskida. Ei, kusjuures ühe korra ma lugesin vist küll ühte lasteraamatut oma lapsele, et siis ma just vaatasin, et ohoo, et nagu täitsa olen osanud kirjutada. No see on ju väga hea tunne, kui niipidi läheb. Milline näeb teie nagu tavaline tööpäev välja ja nagu selles mõttes, mis tööd te teete, et nagu... Sellega oli ka täna selline juhtum, et ma rääkisingi alguses, mis tööd ma teen. Ühesõnaga, hetkel ma tegelen siis sellega, et Muinsuskaitseametil on siis eesmärk võtta nagu üles otsida või lasta üles otsida ja võtta kaitse alla siis kõik Eesti looduslikud pühapaigad, mis on siis sellised vanad mingid hiied, pühad puud, kivid, allikad ja nii edasi. Ja siis aeg-ajalt nad korraldavad siis erinevates kihelkondades või erinevates maakondades selliseid riigihankeid, kus siis mina ja mu kolleegid osaleme ühe maastikuarhitektuuri büroo alt ja siis meie töö on nagu see, et me peame siis vaatama nendest vanadest arhiiviallikatest, igasugustest muistanditest ja nagu niisama mingitest usundilistest teadetest siis välja need kohad. Otsima veel ka arheoloogide andmebaase, vaatame mingisuguseid vanu mõisaaegseid kaarte ja siis minema neid maastikul otsima. Ja siis ma täna näitasin just seal Pirital erinevaid pilte, et mis oli nagu mingi täiesti nagu kultuurmaastikul mingi ohvrikivi kuskil Noarootsi kihelkonnas ja siis näitasin nagu alternatiivina nagu mingit sellist täiesti totaalset võsa kuskil nagu Läänemaal ja siis lõpuks üks poiss küsis, et kas ma sain õigesti aru, et nagu sumpate seal võsas ja otsite neid asju ja siis saate nagu selle eest raha. Aga jaa, just ma saan sellest raha, aga tõesti nagu kohati see on päris õudne, et sa nagu lähed kuskile kellegi inimese hoovi, sa ei tea, kas tal on seal nagu mingisugune murdja koer või ei ole või et tõepoolest, et kas sa ei kuku kuskil üksipani kuskil metsas nagu tuiatas mingisse auku lihtsalt ja ei jäägi sinna. Et meil on nagu ikka nagu sellised riskid ka. Jah, kes oleks olnud võinud arvata, et selline töö on tegelikult ohtlim, kui vahel mõne, ma ei tea, keskkonnainspektori töö, kes istub päev läbi kabinetis. Ei puutugi nende ohtudega kokku. Aga kas teie töö on jõudnud ka teie raamatutesse? See konkreetne töö vist ei ole, aga tegelikult ikkagi enamik minu raamatuid nagu seostub natukene mingite pärimuslugudega. Et ma ikkagi olen, näiteks Verikambis on konkreetselt üks selline tõukepõhjus oligi see, et ma lugesin mingit muistandit ja sageli on nagu niiviisi, et kuna ma olen nagu tööhoos, et siis ma tõesti ei saa seda, see oli veel see aeg, kus mul ei olnud nagu telefoni, mis oleks pilti teinud. Et siis ma ei saa neid kuidagi nagu jäädvustada ja ma ei viitsi neid ka nagu ümber kirjutada ja siis need jäävadki lihtsalt kuskile teadvusesse, et selline lugu on olnud, aga mul ei ole selle kohta nagu lõpuks mingit käekatsutavat nagu tõendust. Et ma lugesin üht lugu, kuidas siis ühes veskis, või kuskil külast eemal oli üks veski, kus siis elasidki inimesed, kes olid nagu teistsugused, nad ei käinud kirikus. Vanal ajal oli kirikus käimine kohustuslik, mu isale mingite tööpäevad tegemine, et nemad kuidagi haldasid seal veskil oma asjadega, ilmselt siis jahvatasid seal mõisale ja ma ei tea, külaelanikele ja siis ikkagi nagu seetõttu, et nad kuidagi nagu elasid seal üksinduses ja neil ei olnud nagu erilisi sotsiaalseid kontakte ülejäänud siis kogukonnaga, et siis hakatigi neist rääkima igasuguseid imelikke lugusid, et ma ei tea, et nad tegelevad seal mingi ebajumalad kummardamisega või umbes omavahel saavad lapsi ja nii edasi. Et selline oma ja võõra suhe nagu, mis on nagu tänapäevalgi ju, ma ei tea, inimesed suhtuvad pagulastesse või kellesse iganes halvasti, kes on nagu natukene teisest kultuuriruumist. Ja siis selle Verikambi pealkirjaga oli veel see, et tegelikult see oli mul nagu oluliselt varem olemas kui raamat ise. Et ma jälle kuulasin ühte mingit lindistust, kus mu kolleegid otsisid juurukihelkonnas mingisuguseid nagu nimedega paiku mingi kohapärimuse siis ekspeditsiooni raames ja siis otsiti seal Verikambi nimelist heinamaad. Ja lihtsalt kuna see oli nagu nii jabur nimi, et siis ma ei saanud seda nagu kasutama ette, et ma panin seal endal märkmikusse kirja. Aga kas te algklassides juba nagu huvitusite raamatutest ja kirjutamisest? Ei, kirjutamisest ma nagu väga ei huvitanud, kuigi ma vist kunagi kirjutasin mingisuguse luuletuse, mille vist õpetas saatis tähekest, aga ma isegi ei tea, kas seal avaldati või mis sellega nagu edasi sai. Aga lugeda mulle meeldis küll, jah. Mis nagu žanrit te siis lugesite, kui te algklassides või jah?
no siis ei olnud midagi valida. Või et nagu ja näiteks ka seal Pirital, ma ei tea, miks ma sellest nüüd kogu aeg räägin, oli ka nagu teemaks nagu, et kas mulle vist lapsena, kas ma lugesin ka mingeid kummitusraamatuid või kas ma nagu huvitasin sellest teemast, aga nagu nõukogude ajal nagu sellist asjadest nagu eriti üldse ei räägitud või mingit, ei olnud nagu sellist raamatuid, kus oleks olnud mingid kummitused või üldse nagu väga palju mingeid fantaasiaolendeid. Et mis see küsimus nüüd oli? Mida meeldis lugeda lapsena? Ei no seda, mis raamatukogus oli, et see valik ei olnud nagu eriti suur, et mingi hetk mul ikkagi olid nagu kõik Kohila raamatukogu, kus ma elasin, lasteraamatut loetud ja siis ma, mis olid enam-vähem kannatasid lugemist. Üks raamatu nagu Vassjok, Trubatšok ja tema sõbrad ma jätsin siiski pooleli, sest see oli mingi 3 osa ja see mingi täielik mingi pioneeri elu õudus. Aga näiteks mul, ma räägin nüüd ühe trauma ka teile ära, et see oli 1. klassis ja siis ma olin juba lugenud vist Pippit ja veel midagi Astrid Lindgrenilt ja läksin siis kooli raamatukogust, võtsin Pullerbi lapsed ja panin selle siis nagu selle raamatukogu naise ette nagu sinna letile ja siis ta vaatas mind ja ütles, et võib-olla et ma pidin mingi õpilaspileti esitama, ma ei tea, ütles, et ei, et see on 3. klassile, et sina oled esimeses. Pullerbi lapsed siis oli. Ja Pullerbi lapsed ja oleks olnud mingisugune, ma ei tea, Agatha Christie mingi mõrvalood. Ja siis ma nagu olin ka natuke jahmunud ja ma ei osanud nagu mitte midagi talle ütelda, aga siis ma nagu seisin seal ja ma igaks juhuks nagu ära ei läinud ja siis ta ikkagi hakkas must hale ja siis ta andis selle raamatu. Aga see on nagu uskumatu ikkagi, mis nagu toimus. Meil just eelmise nädal oli tegelikult, või üle-eelmise nädal oli teemaks keelatud raamatud, kuna septembri lõpus tähitakse keelatud raamatute nädala ja just tõstetakse esile raamatuid, mida kus siis kas raamatukogu hoidjad või õpetajad või kuskil maailmas siis üritavad keelata nende ligipääsu piirata. Seal on igasuguseid jaburaid raamatuid, nagu Harry Potter ja igas siuksed asjad, aga Pullerbi lapsed, selle peale poleks ma ealestus, minu arust tänapäeval täitsa mõnes 1. klassis võib-olla ei ole kohustuslik kirjandus, aga 2. klassis juba vabalt võib olla, ta on ju ilmsüütu armas lugu. Ta on absoluutselt ilmsüütu. Üks võimalus muidugi, et see nagu raamatukogu töötaja arvas, et võib-olla nagu, ma ei tea, et ma ei oska lugeda või see on nagu liiga paks nagu minu jaoks, aga nagu ikkagi lihtsalt ütelda, et ei, sulle ma ei laenuta, see tundus nagu tõesti üsna kummaline. Aga kas on mõni raamat meeles lapsepõlvest, mis oli just lemmik, mida sai korduvalt loetud? Ma vist nagu nii väga korduvalt ei lugenud raamatu, nagu kui ma olin nagu vist võib-olla ka mingi 1. klassis vara veel enne kooli, nagu meil oli selline raamat nagu Vanaema ja 8 last metsas ja siis seda ma vist küll lugesin võib-olla nagu või algul võib-olla loeti mul seda ette ja siis ma lugesin ise, et kuidagi nagu see raamat on nagu eredamalt nagu minu teadvuses. Kas mõni raamat on inspireerinud ka teie kirjutamise alustamist või mõnda raamatut ennast? Ei, niiviisi vist ei saa öelda otseselt, aga ma aegalt loen küll nagu just siis nagu välismaist noortekirjandust, mida otseselt kuidagi nagu võib-olla ka nagu kaudselt inspiratsiooni saamiseks, aga et vaadata, et kuidas siis nagu on selle välismaise selle žanri raamatutega lood. Aga mis välismaist noortekat te meie noortele soovitaksite? Mulle nagu tohutult meeldis esimene osa, aga siis lõpuks minu meelest selleks nagu veits käest ära oli Ilusad olendid, mis on siis 2 kirjaniku kirjutatud. Ja üks on Garcia. Teine on mingi Margaret Stoll või jah, Garcia ja Stoll, täpselt niimoodi. Ja mulle nagu see esimene raamat nagu tohutult meeldis, see oli nagu nii hästi kirjeldatud kogu seda õhustikku, aga siis need järgmised osad, teine osa oli vist ka okei, aga siis 3. osa nagu läks juba nagu natukene liiga selliseks fantaasia raamatuks ära. Sarjadega tihti juhtub niimoodi, et esimene nagu läheb suure hooga ja siis kuidagi hakkab nagu ära vajuma. Minu arust täitsa haruldane nähtus noortekirjanduses on näha fantaasiaraamatut, mis on üksikteos, mis ei ole sari ja teil just neid raamatuid ka on. Aga mis noortekaid te veel soovitaksite? Kas on mingid ka Eesti autoreid, keda veel loete noortekirjandusest? No kui ma ikkagi lugesin Aidi Valliku esimest seda Kuidas elada on või ma ei tea, mis see tal esimene oli, sest need pealkirjad lähevad mul kõik nagu natuke sassi, et siis ma olin küll nagu üllatunud, et ohoo, et selline raamat. Et ma olen paar korda Aidi Vallikule öelnud, et miks ta nagu noortele ei kirjuta rohkem. Jaa, palun seda talle öelda väga palju võrdi.
et ma just, mina lugesin ka noorena Kudasele Tanni, kui see ilmus, siis ma olin ise umbes noor, hullult meeldis. Ja siis ühel hetkel ma pidin ta täiskasvanuna ka ette võtma, et raamatukogus raamatukogu tundi läbi viia. Ja ma lugesin ta uuesti läbi ja ma olin täitsa šokis. Sest ikka on see, et kui loed täiskasvanu asja, mida sa lugesid noorena, siis sa hakkad leidma vigu, hakkad leidma asju, mis ei lähe kokku ja see lausestus ei ole siin see täpne ja et oleks saanud ikka paremini. Seal ma avastasin, et vastupidi, ma avastasin veel sügavamaid kihte, kuidas ta veel nii palju mulle noorena õpetas, mis mulle tundus, lihtsalt jutt, aga täiskasvanu ma näen, siin ta annab mulle selle teadmise, siin ta annab mulle selle teadmise. Et seal on nii palju neid võimalusi asju, kas meie noored on ka lugenud Kudasele Tanni või Ilusad olendid raamatuid? Mina ei ole. Ma olen lugenud mõlemat ja Kudasele Tann, ma saan aru, et see on nagu minust hästi kirjutatud ja see annab nagu õpetusi, aga ma ütleks, et see ei ole minu 10-20 raamat, et mulle väga ei istu see. Aga see igal ühel oma. Ja Ilusad olendid oli ka minu arust, et esimene raamat oli hästi hea ja siis ma olin hästi elevil nende teiste raamatute pärast. Aga siis need teised 2 ei olnud väga. Aga Miia, mis raamatut sina soovitaks neile, kes meile nüüd meie podcasti järgi kuulavad? Isabella võib samal ajal mõelda, mida ta ise vastaks sellele küsimusele, sest see on kohe järgmine. Kindlasti mulle väga meeldis Klaastroon. Sarah J. Maasi raamat. Ja siis Sinderi sari on väga-väga hea. Marissa Meier. Minu lemmika. Ja mis on ma arvan, siis 2 raamatut, mis on ma arvan, top 5 on siis Vareste kuus ja Eragon. Korralik fantaasia, aga kas tuleb mõni Eesti autori raamat ka? No ma ütlesin enne, et siis Teemani märk oli siis, on minu üks lemmikuid ja kui ma esimest korda lugesin, siis oli see Tõde ja tegu, Stella oli ka päris hea. Aga ta on draamarikas. Ja aga nüüd ma lugesin uuesti, ma sain aru, et see on väga draamarikas. Ei olnud enam nii hea. Aga selles ikkagi see on hästi kirjutatud, selles mõttes lihtsalt minu jaoks võib olla liiga draamarikas. No aga ma arvan, et kui sa saadad juba raamatust 1 korra elamuse kätte, siis see on juba hea ju saavutus. Isabella, mida sa soovitaksid? No mul on ikkagi jäänud see, kuidas mu isa endale uue naise sai, sest et see jäi mul nagu nii kummitama, see oli nagu nii huvitav raamat. Lihtsalt naljakas, eks ole? Ja nii naljakas. Ma nagu 2 päevaga lugesin selle läbi ja nagu isegi võib-olla kiiremini. Mul iga nagu hetk lihtsalt võtsin selle raamatu kätte, kogu aeg nagu lugesin. Siis ma ei tea nüüd, see on raamat, muidugi see on nagu pigem koomiksi sarnane, aga seal on ikkagi, seal on mitu osa, see on Amulett, kus on siis see hästi fantaasiarikas. Siis kunagi ma lugesin väiksemana, vist mingi Pahupidi kool või ma ei mäleta täpselt seda pealkirja, aga mingi Pahupidi kool oli Pahupidi kooli isemoodi lood, Louis Sakar. Ja see oli väga huvitav ka. Väga vahva, ma nõustun sellega, et kuidas mu isa endale uue naise sai tohutult humoorikas raamat. Need naiste tüübid, seal veidi üle vindi visatud, veidi sellised, tegelikult me kohtame neid päris elus. See oli nagu nii tohutult naljakas ja ma neid ikka üritan lastele ka näppu suruda. Ma mõtlen, et ma tahaks ise ka ilgelt midagi soovitada, vabandan kuulajate seas, Raamatuga hoidja kutsehaigus on soovitada raamatuid. Ja kui ma tahaks noortekirjanduses soovitada midagi, mida enne ei mainitud, nüüd mul on kuul koos. Eesti autoritest peale loomulikult Reili Reinause raamatute tasuks vaadata näiteks Ene Sepa Taevatühjad tribüünid, Heli Künnapase uusim raamat Mälestusteta suvi. Muidugi siit mulle meenub, et tegelikult Ene Sepal ilmus ka uus raamat Lumelinnu surm, mis on ka väga kihvt ja välisautoritelt. Ma soovitaks paar sükest vana klassikat, Ruudi Kanavani Võlurite gild ja Maria Snaideri Mürgiõpetus. Kas nendest on ka mõni tuttav teile? Ja on küll. Võlurite gild on väga kõrgel kohal, ma ütleks minu loetud raamatute hulgas, et väga-väga meeldis. Tema puhul on nii kurb see, et ta on juba nii vana, ta raamatuna ta on ümber köidetud, ta näeb siuke kole, väsinud pläss välja, aga ta on nii hea. Aga Miia, sul on ees järgmine küsimus, mis seal ma näen? Ma tahaks teada, kuidas te saite aru, et nagu kuidas ja millal te saite aru, et te tahate saada kirjanikuks?
ei, see juhtus ühel suve õhtul, kui mul ei olnud midagi teha ja mõtlesin, et nüüd võiks nagu hakata kirjanikuks. Ühesõnaga, jaa, mul tuli nagu mingi nagu lugu mõttesse, mis mõtlesin, et võiks siis nagu kuidagi kirja panna. Ja siis ma paningi vist nagu mingi, ma ei mäleta enam, see oli nii ammu, kas siis mingi paari päeva jooksul või mingi nädala jooksul. Ja siis oli seal võib-olla mingi selline 10 A4 lehte arvutis või natuke rohkem, siis ma sain aru, et mul ei ole rohkem ühtegi mõtet, aga ilmselgelt see ei ole nagu päris raamat. Ja siis see jäi nagu seisma mõneks ajaks. Mis žanrid teile meeldib nagu kirjutada kõige rohkem või mis nagu žanrid te olete kõige rohkem nautinud kirjutamist? Võib-olla nagu selles mõttes ikkagi noortele, et sageli on niiviisi, et ma ise ka ei tea, kuidas see raamat nagu lõpeb või et kes seal nagu tegelastena veel välja ilmuvad ja teinekord ongi niiviisi, et need tegelased, kes mul nagu alguses on välja mõeldud, et need võivad sageli jääda ka natukene nagu tahaplaanile, et tulevad hoopis mingid uued ja ägedamad tegelased, kes mulle rohkem meeldivad. Et selles mõttes jah, noorteraamatuid on nagu huvitavam kirjutada. Aga noorteraamatute seast olete ka kirjutanud nii fantaasiakirjad kui ka realistlikke lugusid, et kumba on olnud põnevam, toredam kirjutada? Ikka fantaasialugusid. See tuleb vist juba see ka kutsehaigusega kaasa need et siis on nagu endal ka natukene põnevam või et mingid sellist tavalist nagu tõsielu, mõnes mõttes ka võib-olla nagu sellist tavalist tõsielu kirjutamiseks ma võib-olla hakkan juba nagu liiga vanaks jääma või et tegelikult ikkagi, kui ma tahan nagu kirjutada noorte nagu mingist päris nagu maailmas, siis ma ju peaksin seda kuidagi nagu uurima või ma ei tea, tegema mingeid intervjuusid või vähemalt ma ei tea, et see kujutada ette, et ma tean, kuidas nagu tänapäeval noored omavahel suhtlevad või mis need nagu huvitavad, see on selline nagu pigem ka nagu minu fantaasia sellisel juhul. Jah, eks ma kujutan ette, et noortel on ka mingi hästi cringe moment lugeda, kui üritaks mingit noortest längi panna, siis see tegelikult on nagu juba nii aegunud. Tuleb siukseid asju ette raamatus ja noored noogutavad väga valukrimpsus näoga. Aga rääkides teie realistlikutest raamatutest, mina õpin praegu koolis kirjandust ja meie just võrdleme praegu raamatuid Kuidas elad Ann ja Nahka kriipivad nädalad. Ja ma lugesin Nahka kriipivad nädalat esimest korda aastal 2016. Oi, tere, Ettel liitub meiega. Ettel saab siis vaadata, kas tuleb siia minu juurde või läheb Miia juurde. Lugesin seda tükk aega tagasi, vahepeal ma olen lugenud, ma mäletan, mulle meeldis, siis vahepeal on tulnud kõik need verikambid, mõõkades, roosimärgi all, et rohkem siuksed fantaasiarikkad teosed. Ja siis ma olingi ära unustanud, kuidas te üldse nagu siukest realistlikku kirjutate, kuigi mõõkades oli ka tegelikult realistlik. Ja siis ma avasin selle. Esimene mõte, mis mind tabas, oligi see, et nii realistlik just noorte kõne kirjutatud. Et ma isegi vahepeal lehmatasin ära, ma enam ei olnud harjunud noorte kirjanduses nägema erinevaid selliseid vängemaid sõnu, mida tegelikult tänapäeva noorte kirjanduse hästi harva kasutatakse, et aga see on tegelikult realistlik, see tegelikult kajastab seda noorte elu rohkem. Nii et neile, kellele meeldib just niisugune realistlik noorte kirjandus, natukene karmimad teemad, kodust ära põgenemine, subkultuurid, skinheadide maailm, siis Nahka kriipivad nädal on see raamat, mida tasub kätte võtta. Aga nii, nüüd on meil Ettel ka jõudnud mikrofoni juurde. Miia liigutab natuke mikrofoni, et Ettel saab ka tere öelda. Tere! Kui vana sa oled? 12. Kas sa raamatuid loed? Jaa. Nii tore. Meil oli enne just juttu raamatutest, mida me soovitame noortele. Mis raamatut sina noortele soovitaks? Võib-olla välja valitud sari Õhukesed, lihtsalt lugemine esimene alustamiseks, ma ei tea. Aga kas on ka Eesti autorite raamatuid, mis sul on meeldinud? Muidugi jah, Kiira Kassi välja valitud, ma ka alati soovitan. Siukene nagu The Bachelor sari ainult tuleviku maailmas, totaalne seebiooper. Mulle meeldis Taeva tühjad tribüünid. Ja Ene Sepa üks uusimatest raamatutest. Väga äge. Aga nüüd oli vist Isabellal järgmine küsimus. Kus koolis te käisite ja kas õpetajad näiteks märkasid teie annet näiteks lugemises ka näiteks põhikoolis või gümnaasiumis? Lugemises?
ja ei, Kirjutamises. absoluutselt ei, lugemises. Meil oli nagu see, et ma käisin Kohila koolis, lõpuks oli see gümnaasium, alguses oli keskkool ja siis meil oli, ilmselt see on ka mingi nõukaaja nagu selline trend, et kõiki asju tuleb nagu mõõta ja vaadata, kuidas lapsed arenevad, et meil oli mingi umbes lugemis selline võistlus, et kes vist mingi 1 minuti jooksul loeb nagu kõige rohkem tähemärke. See kõlab väga ägedalt, ma tahan osaleda. ja mina võitsin. Selles Tubli mõttes, et absoluutselt, ma ei saanud nagu üldse aru, et mis challenge see selline nagu on või et minu meelest ei olnud nagu rohkem kui minut, aga kuna see oli esimene klass, et siis, ja see tekst oli nagu, vist oli isegi 2 võimalust, et üks oli nagu tuntud, mingisugune tekst, mis sa oled juba kodus umbes läbi lugenud, kuigi mina vist kunagi ei lugenud esimeses klassis mingisuguseid nagu asju nagu selle lugemise mõttes, sest ma ikkagi oskasin väga hästi lugeda. Ja siis teine oli mingi tundmatu tekst, mille puhul siis see, kes ei olnud võib-olla harjutanud, tegi rohkem vigu või nagu koperdas seal mingite sõnade puhul. Aga nagu, iseenesest täiesti nagu jabur asi ikkagi. Aga kuidas seda kontrolliti, et tekst sai loetud? Ei need tähed olid et nagu kodus või? Ei kui ma saan aru, et see on aja peale. Jaa, need tähed olid nummerdatud. Aga seal saab ju sohki teha. Vot ma nüüd jõudsin hoopis ei, sa siiamaani. pidid kõva häälega lugema. Kõva ja õpetaja vaatas häälega. nagu kõrval ja tal oli stopper käes. Et see ei olnud mingi nalja tegemine. Kusjuures ma hiljuti lugesin artikleid ja üks näitleja, kes ise töötab ka õpetajana, tõi väga välja, kuidas tänapäeval lugemisoskus on kadumas ja mitte nüüd selles mõttes, et me ei loeks, vaid just see mõttega lugemine, et kui ta paneb ette põhikooli noored ja mitte algklassi noored, vaid põhikooli noored, vot loe nüüd see tekst ette, siis kuskilt esimesed 2-3 sõna ütles ta, loetakse korralikult ja edasi hakatakse sõnu juba ennustama, hakatakse nii-öelda üritatakse haarata üldpilti ja anda üldist juttu selle asemel, et iga sõna ükshaaval lugeda ja hakatakse koperdama. Ja teile juba algklassides tehti nii karmid testid. Ma tahaks teada, et kuidas käib nagu raamatu kaane valimine, kaanepildi, või kas te üldse valite ise seda? Ei, see on nagu nii ja naa, et näiteks tänapäev vist väga ei lase mul midagi ise valida ja ma olen nagu siiamaani nagu suhteliselt rahul kald või et nagu mõned on olnud näiteks vaevatute kaas, mis nad said ise ka aru, et see on mingi täielik jama ja nad vahetasid poole nagu selle sarja pealt nagu kunstniku, aga nendele Varrakus ilmunud noorteraamatutele ma olen küll valinud ja erinevate variantide vahelt ja ütelnud, et ei, et see on nagu parem ja siin on nüüd mingid verenirad nagu pikemad ja vingemad. Mis on teie enda raamatutes kõige lemmikuma kaanepildiga? No ma ei tea, võib-olla see verikambi on sellepärast, et see oli esimene nagu selles, nüüd nad ongi nagu teinud, et niisugune must kast on nagu seal ümber, et nad näevad nagu suht sarnased välja. Et see on nagu päris vinge. Aga lasteraamatutest, sest seal ju lisandub ka see illustratsioonide efekt. Mulle tundub, et Ott Valliku 2 raamatut, siis, mis ta on illustreerinud Triibik ja Pärdik Päär, et need on nagu üsna hästi vist ka nagu poes kuidagi otsa saanud. Et seal on nagu sellised toredad värvilised pildid, mis nagu kutsuvad lugema ja kutsuvad ostma. Ma kiidan Suusi raamatut ka, see on nii ilus. Ja Suusi raamat on tõesti ilus. See on puhas kunstiteos lihtsalt. Et millal alustasite kirjutamist? Et millal oli nagu esimene, ei pidanud olema nagu raamat, aga millal oli esimene näiteks mingid väiksed lood või jah? Ma üldse mingid väiksed lugusid ei kirjutanud, sellepärast, et nagu tundus täiesti mõttetu raiskamine. Et ma vist keskkooli ajal kirjutasin mingeid luuletusi ja ma arvan, et nagu kõik kirjutasid või ilmselgelt on kõike kirjutanud, aga mina kuidagi kirjutasin ja ma ei ütleks, et ma oleks nende üle kuidagi uhke olnud või, aga mina ei tea. Oli vaja kirjutada. Aga siis ja esimene nagu selline pikem tekst tegelikult oligi siis minu esimene raamat, mis oli nagu rohkem täiskasvanutele mõeldud, mille nimi oli Unenägu. Et ma nagu juttudega ei hakanud ennast vaevama. Et tegelikult juttudega ongi keerulisem, sellepärast, et ma olen mõned korrad kirjutanud Tähekesse ja viimati kirjutasin ajakirja Hea laps nagu loo,
ja issand, kaua mul läks aega selle loo väljamõtlemisega just seetõttu, et ma teadsin, et see lugu peab olema lühike, et ma ei saa seal hakata nagu heietama mingi nagu ühe tegelase ja teise tegelase silme läbi mingit asja, et see peab nagu olema lühike ja kompaktne ja mul on nagu väga raske sellist asju teha. Teie viimased noorteraamatud ongi olnud alati väga mitmest perspektiivist, et kas te eelistategi sellist kirjustamisstiili? Mul saavad nagu mõtted otsa ja siis ma pean mingi uue tegelase või mingi teise perspektiivi võtma, et see on nagu täiesti, nagu see on oskamatus ja ma küll seda oskamatuseks ei nimetaks, ta annab just nii palju võimalusi juurde ühe loo jutustamiseks, erinevaid tahkusid avaldada ja ka noorele ma arvan, et on hea näha, et ühes loos ei ole ainult see, kuidas üks inimene seda näeb. Teine inimene vaatab seda sama situatsiooni hoopis teise koha pealt ja aitab meil olla võib-olla empaatilisem ja ka oma elu probleemides äkki vaadata teiste elusse rohkem. Aga võib-olla see on ka nagu see, et miks tänapäeval ju ongi raske nagu keskenduda, et kõik asjad peavad olema nagu lühikesed või nagu, ja ilmselt minul endal on ka nagu see probleem, et kui ma nagu ühes tegelases kirjutaksin juba mingi 3 lehte järjest, et siis mul hakkaks igav, et siis peabki tulema nagu järgmine tegelane, järgmine situatsioon, järgmine võib-olla isegi mingi ajastu. Et ma arvan, et see on nagu, see on nagu võib-olla noortele lugejatele söödavam ja see on nagu mulle endale ka lihtsam. Aga kuidas meie noored ütlevad, kas te eelistate raamatut lugeda, mis on kõik, terve lugu on ühe jutustaja inimese perspektiivist või on, et ühel hetkel räägib Claire ja siis teine hetkel räägib Rene? Sorry, ma olen nahka kriipivates nädalates sees, ma eile analüüsisin seda pool õhtut. Mulle meeldib väga see, kui nagu erinevad perspektiivid on, sellepärast, et kõik mõtlevad asju erinevalt ja kuidas inimesed asju näevad, on ka täiesti erinev. Sellepärast mulle väga ei meeldigi need, kui üks inimene räägib terve loo, sest sa näed tõesti lihtsalt nagu ühe inimese, kui mida tema mõtleb, aga nagu teistel on ka mõtted. Ja see üks perspektiiv võib olla väga kallutatud ka. Mul on niiviisi, et mulle meeldivad tegelikult sellised lood, kus on palju erinevaid inimesi, aga samas vahepeal väsitab ära, et mulle meeldib see, kui mul on üks kindel, mul on millegist kinni hoida selle kogu loo juures, kui on selline hästi segamini lugu kogu aeg, siis ma tean, et mul on see üks inimene, kellel ongi see kõik segamini. Kui mul on mitme inimesega korraga kõik segamini, väga raske on lugeda. Sa peab märkmiku kõrvale võtma ja tegema konspekti. Väga hea mõte. Ja sa oskad ju joonistada, sa joonistad kõigi tegelaste näod veel sinna juurde. Ja see on hea järge peal pidada. Kus juures üks raamat on, ma ei oska selle autori nime elus ja hääldada, Graham, Kuuvalgel unistajad, aitäh. Ja seal on ka läbi mitme tegelase jutustatud ja kaane peal on kõigil nende tegelast kujutud foto. On võetud mingi suvaline stock-foto internetist. Kusjuures mingil meie Eesti raamatukaanel on ka üks samasugune stock-foto kasutuses. Ja siis vahepeal oligi, et järge peal hoida, et sealt tuli mingi Maria hakkab rääkima, ma enam ei mäletanud, et milline see Maria oli, vaatasin kaane pilti, ahah, ta oli see kootitüdruk. Et see päriselt aitab järge peal idada. Mul oli ka mingisugune raamat, kus alguses oli kõikide 1000 korrus. Seal oli kõikide tegelaste kirjeldused olid alguses, kui tuli uus tegelane, ma vaatasin algusest, kes see on nüüd ja siis vaatasin edasi nagu. Isabella, kuidas sul on, kas eelistab pigem üks jutustaja või läbi mitme inimese silme? Kui ma üldiselt olen, kui ma mõtlen nagu raamatute peale, mida ma olen lugenud, siis ma olen üldiselt ikkagi lugenud selliseid raamatuid, mis on nagu üldiselt, et mitte et keegi jutustab, aga mulle meeldib ka, kui erinevad inimesed jutustavad, siis ma saan teada, et näiteks, et ma ei tea, mingi üks jutustab midagi, siis ma tahan nagu teada, mida nagu teine ka mõtleb samal ajal. Ja nagu näiteks mingi vastastikku seisavad ja siis mida nad üksteisest mõtlevad, et tahaks nagu nimega teada, et see on väga huvitav, kui nagu läbib mitme inimese. No see on ka see põhjus, miks praegu kõik jooksevad tormi Stephanie Meyeri videviku raamatu ümberjutustusel, mis on lihtsalt nüüd Edvardi silme läbi ja sisu on sama, sest et kõik tahavad teada, mida Edvard mõtles. Aga me rääkisime ennem siin koolist, te õppisite Kohilas, mida õppisite peale põhikooli ja kas see on ka aidanud või mõjutanud kuidagi kirjutamistööd? Peale gümnaasiumi? Peale gümnaasiumi, kui te läksite peale Kohila gümnaasiumi. Ja siis seal ei olnud mingit ärilisi variante tegelikult vist. Siis ei olnud mingit nagu väga mingit katseid või asja, ilmselt kuskil linnakoolides olid, aga kuna ma olen siin koolimaja kõrval, siis ma isegi nagu ei kaalunud võimalust, et ma läheks kuskil nagu ärkaksin kell 100 hommikul üles ja läheksin rongi peale.
aga siis ma läksin õppima usuteadust Tartusse, Tartu Teoloogia Akadeemiasse ja siis mingi hetk ma nagu paralleelselt läksin Tartu Ülikooli õppimagi rahvaluulet ja siis seal ma tegin ka magistri nagu selle õppe rahvaluules ja siis lõpuks nüüd paar aastat tagasi ma õppisin veel Balti Filmi- ja Meediakoolis dokumentalistikat. Mida nendest kõige põnevam on olnud õppida? No kõik olid nagu erinevad või selles mõttes, et ikkagi ütleme, et sellist humanitaarasja õppides sul on see, et sa nagu tiksud seal loengutes ja kui ei tiksugi, et siis ikka kelleltki konspekti saad ja pärast on mingisugune eksam ja noh, võib-olla mingi ühe referaadi teed ka kuskil, aga ikkagi seal filmikoolis me pidime nagu iga nädal tegema mingisuguseid nagu päris mitmes aines nagu erinevaid ülesandeid, need pidid olema tehtud ja need olid nagu praktilised, et noh, ei olnud niiviisi, et sa loed mingi asja läbi ja siis kirjutad midagi kokku, või no me ka kirjutasime natukene, aga enamik olid siiski nagu sellised, et sa pidid kas midagi lindistama või filmima või seal midagi kokku monteerima. Et nagu see õppimise nagu intensiivsus oli nagu absoluutselt teine. Aga kas nendest õpitud ainetest on ju väga erinevad erialad, kas need on aidanud olla kuidagi parem kirjanik, kas need on inspireerinud teie lugusid? No võib-olla nagu teoloogia on nagu vähem, aga see on ikkagi nagu see, et sa nagu tead nagu midagi maailma asjadest, et meil juba siis mingi 20 aastat tagasi räägiti, et kuidas tänapäeval näiteks kas või tõlkijad või ma ei tea, miks meil nagu tõlkijad näiteks toodi, et noh, et sa ei tea mingit terminit, näiteks sa ei tea, mis asi on nagu juudasuudlus, et noh, see on see... Mis on juudasuudlus? See on see, kui Jeesus Juudas suudles enne seda, kui nagu Juudas läks teda ära andma või nagu reetma. Noh, et see on nagu konkreetne mingi selline sümbol või nagu noh, mingi, kui seda kasutatakse kuskil tekstis, et siis see nagu tähendab mingit konkreetset asja. Et noh, et see teoloogiline haridus oli nagu lihtsalt selline silmaringi avav ilmselt rohkem, aga jaa, loomulikult kõik see, mis seostab nagu folklooriga, et seda ma olen ikka nagu täiega ju nagu kasutanud ja lüpsnud. Aga milline õpilane olite just oma keskkooli aegadel? Olite niisugune marakratt või vaikne kuskil sahistaja? Millisena te mäletate ennast oma kooliajast? No ma olin pigem nagu vaikne, sest noh, ma ei tea, miks. Te hoidsite lihtsalt kõik jutud raamatute jaoks? Ja ei, mulle nagu mingid alati küsitakse, et kas nagu kirjandeid meeldis kirjutada, ei meeldinud selles mõttes, et minu meelest ikkagi enamik kirjandi teemasid olid nii vaimuvaesed, et seal sa pidid lihtsalt hambad ristis nagu mingi teksti nagu pastakast välja imema. Et mul küll ei olnud nagu hetkekski ma ei tundnud, et et nii äge, et ma saan nüüd kirjandit kirjutada. Aga kas te mäletate, mis oli kõige esimene raamat, mis te kirjutasite ilmda just noortekirjandusest? Noortekirjandus, Mustvares. Ja sellega oli see, et mulle tundus see kuidagi nagu hästi, noh, seal on mingid narkootikumid ja mingid suhted ja sellised asjad, et see tundus kuidagi nii kergema vastupanu teed minek. Ja siis ma olin ikkagi üsna üllatunud, et sai nagu noorte romaani võistlusel esimese koha. Sest ma mõtlesin, et ma ikkagi nagu terve ülejäänud elu natukene häbenenud seda raamatut. Kindlasti ei ole põhjust, see on minu arust ka osades koolides kohustuslik kirjandus. Nii et ma arvan, kuni õpetaja selle välja valib, siis häbenemiseks pole põhjust. Kui nad muidugi ei vali seda selleks, et näidata, et see raamat on halb. Näete, ärge nii kirjutage. Loodetavasti mitte. Aga õpilased, öelge, kas sellist asja juhtub, et õpetaja valib mingi raamatu, ütleb, et see on ainult sellepärast valitud, et see on halb? Seda ei ole juhtunud, aga on juhtunud päris tihti seda, et õpetajale endale ka ei meeldi see raamat, et see on lihtsalt, see on vaja läbi lugeda. Noh, see on vist tõenäoliselt mingi klassikaliste teostega siis rohkem. Meil ei ole ka niiviisi öeldud, et vaadake, et siin on halb raamat. Lugege nüüd seda. Ei, seda ei ole olnud. Aga, ma arvan, siis seda tõesti kartma ei pea. Mul on ka üks küsimus, et kas teil on mingisugune raamat, mis teile endale ei meeldi, mida te parema meelega ei loeks nagu enam läbi ise või kui te loete enda raamatuid? No ma üldiselt ei mõtle seda riski, et ma väga loeksin enda raamatuid, aga teinekord olen küll nagu
mingisugust asju nagu üle lugenud just nagu viimase aja nagu noorte raamatutest. Aga nojah, võib-olla nagu need varasemad noorte raamatud, mis mul on ilmunud, et ma igaks juhuks isegi seda nahkakriipi nädalaid ei lasta olla. Eks ise lugedes on ka hoopis teine tunne, kui loeb seda mingi võõras silm ja peab mingid asjad märtagamatuks, aga kui te ise loete, siis te märkate selle asja, et seda oleks saanud siit paremini, siit oleks võinud saanud, oi, siin on see koma on siin mingi kuskil valesti ja nii edasi. Siis tuleb võib-olla see ülemõtlemine võib-olla kohati. Mul on veel küsimus, et kui me enne rääkisime, et mis žanrid nagu teile kõige rohkem meeldib kirjutada, siis ma tahaks küsida, et mis žanrid kõige rohkem olete kirjutanud ja kui palju teil üldse raamatuid nagu kokku on või kui palju mõtteid teil tuleb päevas, et nagu teha mingi raamatuid? Ei tule vist nagu päevas midagi, aga ma ei teagi ausalt öeldes, kas ma olen kirjutanud rohkem, vist ikka lasteraamatuid olen rohkem kirjutanud kui noortele. Ja siis kokku on vist midagi 30 ringis. Ma võtan samal ajal siin meie raamatukogu Ester kataloogi lahti. Ester kataloog näitab 52 erinevat nimetust, aga see on siis koos nii laste kui noorte raamatud ja eraldi on veel ka võrguteavikud. Ja kui mõnest on ilmunud veel mingi teises keeles raamat, siis see on ka veel eraldi. Seal on vist mingid koostamised ka äkki või? Ja koostamine, näiteks igal lapsel oma õnn sünniuskumuste koostamine tuli siin kohe ette. Kusjuures mina raamatukogu hoidjana, kes ma ju tegelikult peaksin teadma, ei oska ka isegi öelda, kust ma teil rohkem, kus lasteraamatud või noortegede raamatuid. Need on päris tasavägiselt juba. No seal vahepeal on veel mingid sellised, nagu, mida nad kutsuvad keskmine kooliga, et mida ei oskagi nagu ühele ega teisele poole panna, et neid on ka nagu mingi, ma ei tea, 4-5 vist. Aga täiskasvanute raamatuid te olete kirjutanud vähem, kas see ei ole siuke žanr, mis kutsuks? Kutsub küll, aga me ei oska. Mis mõttes ei oska? No need peavad ju olema, seal peab olema mingisugused tohutult pikad filosoofilised arutelud teemadel, mis köidavad ka umbes 45-aastaseid mehi või veel vanemaid. Või selles mõttes, ma ei taha nagu mingeid naistekaid kirjutada, neid ma võib-olla oskaksin, aga et ma tahaksin ikkagi kirjutada nagu sellist nagu raamatut, mis köidaks ka nagu, ma ei tea, erinevaid siis vanusegruppe või mehi, naisi ja nii edasi. Ma nagu püüan ennast kokku võtta. Ma arvan, et kindlasti mingisugune jälle kas mütoloogiast või meie kohapärimusest pärit lugu võiks tõesti kõnetada ju igas vanuses inimesi. No jaa, aga siis juba selle mütoloogia või kohapärimuse juurde on nagu natukene selline põnevus asi nagu sisse kodeeritud, aga ma tegelikult vist ei tahaks. Hoopis teist suunda minna. Ja. Me ei tahaks mingit nagu detektiivilugu või mingit sellist asja kirjutada nagu täiskasvanutele. Palun noortele ka detektiivilugusid. Nagu neid ju nagu on. Ei ole. Meil on mingid sellised tüüpilisi vist ei ole jah, aga et ju enamiks nendes noorteraamatutes ju ikkagi on mingi asi, mis lõpuks nagu laheneb. No probleemi lahendust jaa, aga siukest meil igatsetakse kõige rohkem, tegelikult noored igatsevad krimikirjandust, vaid noogutate muga kaasa ja ma oskan öelda, meil on Salla Simut ka Punane nagu veri. Meil on Karen Emmek Maanuse 2 uut noortekad, mis ilmus, 1 meist valetab ja 2 suudavad saladust hoida. Ja äärmisel juhul võib Greeni tapjainstinktiga lugeda selleks ja ongi kõik. Ma ei oska kahjuks aidata. Võiks ju. Aga kas praegu on teil ka mingi raamat pooleli, mida te praegu kirjutamas olete? Ei, on küll, üks noortekas ongi pooleli ja siis juba pikemat aega on pooleli ja võib-olla jääbki pooleli. No tähendab ei jää pooleli, aga ma ei teagi, miks see nii keeruline on hetkel mul sealt kuidagi edasi minna. No vahel vist tulebki lihtsalt mingisugune plokk ette. Ja, aga see plokk on juba nagu pikemat aega kestnud või et mul nagu vahepeal nagu kirjutan natukene umbes mingi 3 päeva järjest ja siis on jälle täielik nagu tühjus. Aga kust üldse leiate seda aega, et kirjutada? Te ju käite tööl, teil on elu. No selle tööga ongi see, et ma nagu ei käi nagu iga päev midagi tegemas. Et nagu aega mõnes mõttes nagu on. Et pigem on võib-olla just see, et kuna aega on nii palju, et siis ma ei oska seda sihtotstarbeliselt kasutada.
No raamatute kirjutamine on väga hea viis, kuidas seda sihtotstarbeliselt teha. Kuidas saada kirjanikuks? See on üks kõige tüüpilisem küsimus, mida meil õpilased raamatutundides küsivad kirjanikult. Kuidas saab kirjanikuks? No ma arvan, et kindlasti mingeid erinevaid vastusaid, et sulle peab meeldima nagu kirjutamine, ma nagu vihkan kirjutamist. Kuidas see võimalik on? Jaa, no see on nagu vastik. Aga kui mul nagu mõte jookseb või et ma tahan nagu mingit sellist lugu nagu edasi anda või nagu, ma ei tea, lugu välja mõelda või kirja panna, et siis ma nagu võtan selle vaeva ja selle riski. Et jaa, et võib olla niiviisi, et peab kirjutamine meeldima või siis peab olema nagu nii hea lugu, mida sa tahad nagu teistega jagada, et siis lihtsalt paned selle hambad ristis kirja ja ongi olemas. No ma olen šokis, et noortekirjanduse kõige viljakam noorte autor ütleb, talle ei meeldi kirjutada. Jaa, absoluutselt, ei meeldi. Kas teil on lugemisega ka nii, et kas te naudite raamatut lugedes seda lugu, mis te sealt saate, või kirjutamist? Tähendab seda lugemise protsessi ennast, et te saate neid sõnu seal lugeda? Vist mitte need sõnad. Ja ikka lugu. Seepärast, et sõnadega mul on üldse nagu see kirjutades ka, et kunagi üks nagu väga hea toimetaja, kes mul on viimaseid just neid Varrakus noortekaid toimetanud, Tiina Aug, ma ei ole teda näinud, ma isegi ei tea, kuidas ta nagu välja näeb, ma isegi ei ole vist teda guugeldanud või ma arvan, et ma olen guugeldanud, aga ma ei tea, kas tal on nagu üldse mingid pilte kuskil, aga et igal juhul ma väga hindan teda ja siis ükskord ta kirjutas mulle, et teil on nagu nii kitsas sõnavara, et minu meelest võiksite nagu mingid filmid-stsenaariumeid kirjutada. See on tal juba topeltsolvang nagu filmitsenaristide kohta ka. Aga mina olen lugedes kas või näiteks Facebookis on tore grupp nagu lugemise väljakutse, kus väga palju raamatuid tutvustatakse. Kui ma seda ka loen, ma olen avastanud aega, et mul tegelikult ei meeldi lugeda. Ma tahan teada neid lugusid, neid jutte, mis sealt tuleb, neid asju, mis inimeste ja noorte ja lastega juhtub, ma tahangi neid teada. Aga seda lugemise protsess, see on selline asi, mille ma pean ära tegema selleks, et saada seda teada. Ja mulle tundub, et teil on kirjutamisega natukene samamoodi. Jah, aga kusjuures praegu ma ikkagi mõtlesin, et mulle nagu see lugemine on nagu see, et kui on nagu hästi kirja pandud või et nagu kas või see, mis me ennem rääkisime, see ilusad olendid, et seda ma nagu tohutult nautisin seda lugemist, sellepärast et nagu see, kuidas seal kirjeldati mingeid kohti, see oli nagu nii vinge või et teinekord nagu lihtsalt kui kirjanikud nagu oskavad tõesti panna nagu sõnu või lauseid rikta, et siis see on nagu ka omaette elamus. Et seal raamatus ei peagi nagu väga palju midagi juhtuma, vaid et lihtsalt sa naudid nagu seda nagu keelt. Nii et saab siis mõlemat pidi, sõltub raamatust. Aga noored, kuidas teiega on? Kas te raamatute puhul te naudite eelkõige lugu või meeldib teile kas lugemise protsess just, et vahel polegi lugu oluline? Ma tavaliselt ikka, mulle meeldib see lugu, ma loen selle loo pärast, et siis saada teada, mis juhtub. Aga kui see on siis kas väga halvasti või väga hästi kirjutatud, siis kindlasti kui on hästi kirjutatud, siis ma naudin neid sõnu, sõnavara, saan kindlasti ise targemaks selles mõttes. Ei, kindlasti mitte. Mul on just see, et ma pigem võib-olla naudin nende nii-öelda sõnade lugemist. See lugu on seal, ma loen neid sõnu sellepärast, et seal on see lugu, aga ma ikkagi loen neid sõnu, mitte lugu. Ma ei tea. Minule meeldib ikkagi eelkõige siis lugu nagu, mulle meeldib nagu teada, mis edasi saab. Ja tegelikult nii ongi, lugu ongi huvitav tavaliselt. Mul ka nagu näha on, lugejaid on absoluutselt igat sorti, et õnneks on meil ka raamatuid absoluutselt igat sorti. Aga mida on vaja selleks, et saada heaks kirjanikuks? Me rääksime, kuidas saada heaks kirjanikuks, aga mis on need olulised elemendid? Okei, kirjutada võiks meeldida, et oleks natukene lihtsam see protsess, aga kas on veel mingisugused iseloomuomadused või mingid tegevused, mida peaks selleks kindlasti tegema? No mõned peab ikkagi tahtma nagu, kas siis tõesti, kas sul peab meeldima kirjutamine või sul peab meeldima selle siis nagu loo nii-öelda edasiandmine, sellepärast et kui ma vaatan nagu enda sõprad, siis nagu nii paljud neist mulle tundub, et kirjutaks hoopis ägedamaid lugusid või oskavad ennast nagu palju vingemalt väljendada, aga ma ei tea, nad teevad mingit teist tööd hoopis. Et ma arvan, et lihtsalt sa pead tahtma, sellepärast et mingeid selliseid
no kui sul ongi nagu suurepärased isikuomadused selleks, et nagu kirjutada raamatuid, et siis sa ei pruugi seda ikkagi nagu teha. Mulle tundub ka see aja maha võtmine on oluline, kui me räägime nendest inimestest, kes võib-olla kirjutaksid parema loo, kellel on peas neid paremaid lugusid, aga kui nad kunagi ei võta seda hetket maha istuda, kirjutama hakata, et see aeg maha võtta, siis sellest pole kasu. Kui palju me kuuleme inimesi ütled, oi, ma võiks sellest raamatu kirjutada. No see vist taandub ikka nagu sellele tahtmisele. Jaa, absoluutselt. Aga mida te soovitaksite noorele inimesele, kes tahab saada, unistab kirjanikuks saamisest? Eestis on ikka väga lihtne kirjutada lugu valmis saada mingile võistlusele. Et see on nagu selles mõttes, siis sind hinnatakse nagu anonüümselt, ei ole see, et mingi umbes keegi mingi 11. või 10. klassist nüüd saadab kuskile toimetusse kirja ja ütleb, et mul nüüd juhtus siuke lugu. Et ja see, ilmselgelt see tekitab nagu natukene võib-olla mingit eelarvamust, ma ei tea ju tegelikult, aga just, et kui sa oled nagu anonüümsena nagu teiste samasuguste lugude seas on sinu lugu, et siis see hindamine on siiski nagu võrdsetelt alustelt, et siis saad nagu ise ka aru, et kas on nagu midagi väärt või ei ole. See on ka sama põhjus, miks ju J.K. Rowling kirjutas kas oli kormorid või kormoranid, igal juhul krimisarja kirjutas hoopis Patrick Rothfussi nime all, tahtis teada, et kas nagu tema täiskasvanute kirjandust hinnataks ka siis, kui seal ei ole taga seda tema tuntud nime, mis mõjutab, et muidu oleks, et kõik Harry Potteri fännid ostavad, et ta ei näeks seda tagasidet. Aga noored, kas teil on veel küsimusi? Ma tahtsin küsida, kas te ei ole kunagi proovinud või kas te ei tahaks proovida kirjutada mõnd teist asja, näiteks nagu näidendit või siis uuesti nagu seda filmistsenaariumit või mõnda rollimängu või midagi? Ma isegi olen nagu ühe näidendi võistluse võitnud see noorte näidendite võistlus, et ma olen nagu ühe eduka näidendi kirjutanud oma elus ja siis veel mõned nagu ilmselgelt nagu halvemad, mis ei ole kuskile jõudnud, aga filmid stsenaariumitega on niiviisi, et see ei käi niiviisi, et sa istud maha ja kirjutad mingi stsenaariumi, sellepärast et see on lihtsalt nii suur töö ja kui sul ei ole nagu enne seda, ma ei tea, mingisugust rahastust või mingit kokkulepet produtsentide ja ülejäänud selliste filmiga seotud tegelastega, näiteks režissööriga, et siis on nagu aja raiskumine põhimõtteliselt. Aga sellega me tänase podcasti õhtu koomale tõmbamegi. Aitäh, kes tulid siia kohale. Aitäh, Reili Reinaus. Aitäh, meie fantastilised noored. Aitäh need vaprad, kes on hoopis praegu seda kuulavad kuskilt mõned meie platvormilt järgi ja on lausa selle teksti lõpuni jõudnud. Järgmine podcasti õhtu on koolivaheaja puhul, meil podcasti õhtut ei toimu ja järgmine podcasti õhtu on 28. oktoobril kell 17.00 Kesklinna noortekeskuses aadressil Raua 23. Ja ootame siis teid juba sinna osalema ja nägemiseni! Nägemist!